Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Ингье гад алатна, зул алукьна. Алай вахтунда райондин хуьруьн майишатда зулун кӀвалахар кьиле физва. Исятда чун атанва алай чка язва Курхуьруьн кьиле алай чка. Ина чаз аквазва Курхуьруьн вини ва Агъа СтӀалрин мулкар. Ина чун таниш жезва исятда гъар гузвай механизаторрихъ галаз ва абуру ийизвай кӀвалахар, къуьлер цунин месэлаяр гьикӀ кьиле аватӀа, квел вил алатӀа чна хабар кьазва абурувай. Куь тӀвар ва куьне ийизвай кӀвалахар, куь майишатдикай ихтилатна кӀан. Азимали Султанов. Ахпа чна вуч лугьун, цана-цана куьтягь гъарар басламишнавайди я, зулун магьсулар вегьин паталди. Не марфар авачиз, житин вопросар ятӀани чна гъарар гузва, гьазурвилер аквазва, марф хъунвилелди я, кьуникди сразу тумар басламишна вегьедайди я. Около 60 гектардиз вегьеда, амай чкайрини гъарар гун хъувуна, вегьин хъийида тумар. Тум цазва исятда куьне куь участок яни, тахьайтӀа куьне масадан участокда цазвани? Давахцай участокар я, как арендаторар чун, чна нанимать хьиз, аренда плата авуна хьиз цазвайди чида. Куьне къачузвай тумар гьихьтинбур я, гьинай хканва, гьабурун еридин жаваб гуз жезвайди яни квевай? Ну, тумар хкизва ана Ставрополрай, гьана заказар гуз, чаз лазим тир 15-20 тонн тум гьанрай хкизва. Зун Сефербег Шайдаев я. Ну, тракторист я фад лагьай, ну, атана 60 йис кӀвалахзава трактордал, къена трактордал ама. Ну, чна чазни цанва, чилерни гьазурнава, и куьмек гузва патанбурузни, масабурузни. Вучиз, ам жезвач, ина чилер марфа жедазва, жезвач, марф авач, ну, чун акъваз хьана тумар гила, ну, чна ам ийизва, хер, атана гъарцал, вири гъар гана куьтягьда, ну, марф жедатӀа, марф хьанмазди чна виридаз, чалай гатӀунна виридаз ана агъуз куьмек гуз сад. Магьсулар цунал машгъул яз са шумуд йис я, им чаз хъсан чизвай кӀвалах я. И хел хийир авани квез, гьадан урожайность лугьудайвал, бегьерлувал гьикӀ я? Бегьерлувал гьана шаз хьанач, шаз гьана кьурай хьана квен чизва, 10 центнер, 11 центнер къачурди за гуьнет кьилера. Ну, икӀ ама гила, гьа урожай хьанач, муькуьд хьанач, гьа садан цанач, гьа чилер гьикӀ пропадать жезва, бес цана кӀанзава всё равно, сада кьван цана кӀанзава всё равно. Ну, хьанач лагьана, белки, Аллагь, Аллагь, къведа йисуз жеда лагьана цазвай ма инсанар я. Вучиз, амма всё равно кӀвалахна кӀанзавач, всё равно фу тӀуьна кӀанзавач. Ихьтин са месэла, куьне ишлемишзавай техника чун гъавурда кьурвал куьд я, куь хсуси я, удобренияр, миянардай шейэр куьне ишлемишзавани, гьабурун, вучиз лагьайтӀа гьабурун къиметарни екебур я. Ийизва чна шаз, ну, агъзур махтал лугьуз, 900-ал хкана ел-ела, рахана магазинрихъ хкана шаз. Ну, вишехъ кагъна 80, 80-далай виниз вишехъ кагъна шаз вегьеда чна. Мясо вегьеда. Ну, всё равно мясо вегьей чкада, ну, всё равно са вуч ятӀани ам жезва, уже заметно жезва, урожай артух жезва. Чухсагъул квез, къуватар гуй Аллагьди, куь вилик квай месэлаяр кьилиз акъатрай, умудар хийирлубур хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, чахъ галаз къе и чи чуьллера къекъуьнра иштиракзава райондин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин отделдин начальник Мегьамед-Загьид Бабаев ва ада къенин вахтунда, алай вахтунда чуьлда физвай кӀвалахрикай, гьакӀни районда санлай зулун кӀвалахрикай вичи фикирар лугьуда. Инал чун атанва техилар цаз гьазурзавай чилел. Гьелбетда, районда озимая пшеница цадайвал пландик квайди я 1950 гектарда. Гьар йисуз вири техилар цазвайди 2300 гектардик агакьна майданра. Исятда алай вахтунда инал цазвай чкаяр богарный участокар, яни яд акъат тийизвай чкаяр. ГьакӀ гьаниз килигна тум кутадай вахтундани чилик са тӀимил кьван влага кваз хьана кӀанда, ламувал кваз хьана кӀанда. ГьакӀ хьайила инал лугьузвай ихтилатар я, юлдашри, гьа ихтилатар я. Марфар авач, кьурагьвал ава, чилик ламувал квач, гьакӀ хьайила, Тум кутун паталди са тӀимил марф затӀ къвайила, после гьа марфарилай гваниз кутур вахтунда хъсан бегьерарни жеда. Гьелбетда, хъсан бегьерар хьун паталди технология соблюдать авуна кӀанда, цанар вахтунда цана кӀанда, хъсан качественный цан цана кӀанда. Цан цайидалай кьулухъди инал исятда ийизвайди хьиз, боронование авуна, чил гьазурна, ахпа тум хъсан хьана кӀанда, вичин къайдадин гьазурнавай тумар, тумар гьазурзавай хозяйствояр авайди я, атӀа чи республикада фактически абур амач, Ставропольский край, Краснодарский край. Исятда чи техилар цазвайбуру чпин тумар, рядовая пшеница, чпи кӀватӀ хъийизвай урожайдикай хъсан участокра тазва ва патарилай гьа Ставропольский крайда, Краснодарский крайда часть са 30%, 40% хкин ийизва. Ужуз акъвазун патал. Ужуз акъвазун паталди ва ана хкизвай тум, гьелбет. За лугьузва, и чи чкадин техил ишлемишун. Чкадин техил ишлемишун, эхь, абур финансовый ихьтин средствайрихъ галаз связанный я, тумунин къимет багьа я, особенно элитный тумар или первая, вторая репродукция, ибур багьазвайди я. ГьикӀ ятӀани алай йисуз, гъилевай йисуз цанар вахтунда цанва. Саки вири цанар августдин вацра цана гьазурнава. Им лап хъсан месэла я, чилин структура хъсан жеда. Цайи тумар хъсандиз экъечӀда, им акӀ лагьай чӀал. Ну, идахъ галаз сад хьиз гьелелиг марфар чаз авач, чилик влага квач. Гьаниз килигна и техилар кутуна са тӀимил кьван задержка жезва. Чна техилар кутун 10 лагьай октябрдалди куьтягьна кӀанзавай тир. Гьа и месэладиз килигна тӀимил кьван задержка хьанва. ЯтӀани самбар чкайра, ихьтин цик квай чкайра техилар алай вахтунда цанва. И богарный участокра гьеле техилар цун давам жезва. Хуьруьн майишатда кардик ква 27 сельхозпредприятие, 42 крестьянско-фермерский хозяйствояр ва индивидуальный предпринимателар, 960 арендатор. Гьелбетда, районда алатай йисара хъсандиз кӀвалах авуна, цӀийи майишатар арадал атанва, хъсан производственная база хьанва, гьам багъманчи рекьяй, гьамни уьзуьмлухрин рекьяй, техилар гьасилунин ва салам майваяр гьасилунин рекьяй. Лугьун лазим я, районда зурба ихьтин инвестиционный проектар кардик акатзава, ишлемишзава современный технологияр, цӀийи къайдаяр, цӀийи сортар, более урожайный, цӀийи техника. Иниз килигна, гьелбетда, нетижаярни сельхозпродукция гьасилун паталди хъсанбур жезва. КъачуртӀа чна садоводство, емишар чаз цӀинин йисуз чна ожидатьзава 18 агъзур тонндик агакьун, вучиз лагьайтӀа алай вахтунда гьеле кӀватӀна куьтягьнавач, бегьерар кӀватӀун давам жезва ва оперативно ихьтин информациядиз килигай вахтунда чаз ава 18 агъзур тонндик агакьна чаз емишар жеда. ЦипицӀар кӀватӀнава 11 агъзур тонндик агакьна. Има лагьай чӀал я, чи, значит, ципицӀар кӀватӀуна чна, атӀа совет гьукуматда самбар кӀватӀзавай йисарик агакьарнавайди тир. Идахъ галаз сад хьиз техилрикай чун инал рахана, техилар цунани хъсан ихьтин нетижаяр ава. Лугьун лазим я, салам майваяр эхиримжи йисара кӀевинвай грунтда гьасилиз, и рехъни хъсандиз вилик физва. Гьар йисуз 1-2 гектарда тепличный комплексар эцигзава. Алай вахтунда вири санлай къачурла, районда авазва 11 гектардик агакьна кӀевинвай тепличный комплексар. Мегьамед-Загьид Мегьамедсадикьович, чаз чи рикӀел алама, мукьвара чи Дагъустан Республикадин правительстводин делегация кьиле министрни аваз атана. Гьабуру, заз чиз, пис къимет ганачир. Гьабурун акунар, гьабурун фикирар чи райондин агропромышленный комплексдикай гьихьтинбур хьана? Эхь, гьам правительстводин делегация атайди я, чи райондин глава Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновича теклифна, Абур атана, кьве министр ва, ну, правительстводин делегация атана, чи хуьруьн майишатдихъ галаз таниш хьана, килигна, хьанвайди я Абдулмуслим Мугуддинович Абдулмуслимов цӀийи министр я, гьам кьиле аваз атайди делегация. Фена Гуьлгери вацӀ майишатдиз, уьзуьмлухрин, патав гвай общество Зардияндиз, и багълариз чи цӀийиз кутазвай интенсивный технологияр, суперинтенсивный технологияр ишлемишна, цӀийи сортар, цӀийи жуьредин къелемар ишлемишна кутазвай и майишатрихъ галаз таниш хьана ва ада чи хуьруьн майишатда авунвай кӀвалахар, ийиз гъилевай кӀвалахар, реализоватьзавай проектар, ибуруз килигай вахтунда, вичин заключениеда еке ихьтин къиметни гана, ада лагьана, эгер, лагьана, заз и ийизвай кӀвалахар шикилрай аквазвай икьван вахтунда ва и гьасилнавай продукция, ичер вилик эцигна, килигна, и ичер заз Махачкъалада базардал акунайтӀа, лагьана, за зи вилерихъ ягъадачир, ибур чи республикада, Кьасумхуьруьн, Сулейман-Стальский районда гьасилзавайбур я лагьана. ГьакӀ хьайила и квятдалди ни лагьана правительствода совещанийрал чи районда ийизвай кӀвалахар хуьруьн майишатда пример яз къалурзавай тир, обсуждатьзавай тир, ва къенлай кьулухъди вуч атана вичиз вичин вилералди и кӀвалахар акурла, вичи гьахьтин кӀвалах тухуда лагьана, чи республикада Сулейман-Стальский районда хуьруьн майишат вилик физвай къайдаяр, гьана ишлемишзавай технологияр, гьа ина кьиле тухузвай кӀвалахар, гьабур пример яз къалурна, маса районрани гьа и кӀвалахар, гьа и опыт ишлемишдайвал, кардик кутадайвал. Чухсагъул, чухсагъул, гьелбетда, чунни шагьидар я, куь министрдин хиве кьурвал, квезни райондин кьил Нариман Шамсудиновичазни Дагъустандин телевидениедиз теклифна, чунни шагьидар хьайиди я. Хъсан кӀвалах, хъсан тежриба раиж авун, гьелбетда, хъсан кӀвалах я. Мегьамедзагьид Мегьамедсадыгъович, базар юкъуз хуьруьн майишатдин пешекарвилин суварин югъ я, за чиз, тебрикдай вахт хьанва. Гьелбетда, хуьруьн майишатдин ва переработка ийизвай промышленностдин сувар, им октябрдин кьвед лагьай базардин югъ яз, им президентдин указдалди къейднавайди я. Има еке сувар я яз, вучиз лагьайтӀа хуьруьн майишатдин значимость, и экономикадин и хилен значимость чи районда зурба я, вучиз лагьайтӀа чаз чизва гьикьван и хуьруьн майишатдихъ галаз чи районда яшамиш жезвай хизанрин алакъа аватӀа, абуруз саки виридаз и хуьруьн майишатдай доходар къачузва вирида. Чи рикӀел хкайтӀа чна са 10 йисан вилик вахтар чи халкьар, чи районда яшамиш жезвай жемятар кӀвалах авачиз, маса районриз кӀвалахрал физ, экъечӀна патарал физ, маса регионриз, гьанра кӀвалахар ийиз, даже дишегьлиярни физвай, мажбур жезвай гьабур. Ихьтин ситуация авай тир. И районда кӀвалахдихъ къвез кӀвалах жагъин тийиз, гьахьтин гьалдиз атанвай тир. Хуьруьн майишат фактически амай тушир 10 йисан вилик. Чи рикӀел хкайтӀа, са чаз ихьтин багъларин массив, я тахьайтӀа и виноградникар авай массив, ихьтинбур амай тушир. Исятда алай вахтунда чаз хъсан еке производственный база хьанва. Чаз еке цӀийи кӀвалахдай чкаяр хьанва. Исятда куьтягьзава. ЦӀийиз кӀвалахдай чкаяр хьанва. Ибурукай чи халкь, чи яшамиш жезвай, чи районда яшамиш жезвай агьалийриз еке ихьтин хийир хьанва. Гьаниз килигна заз и хуьруьн майишатда кӀвалахзавай чи инвесторриз, кӀвалахзавай арендаторриз, индивидуальный предпринимательриз, специалистриз, кӀвалахзавай, зегьмет чӀугвазвай рабочийриз, виридаз алукьзавай и еке суварин югъ мубарак ийиз кӀанзава. Къуй чпихъ сагъвал хьурай, чпихъ хъсан мягькем хизанар хьурай, чи чпи ийизвай кӀвалах жигьетдай еке нетижаяр хьурай, еке бегьерар хьурай, гьабурукай жезвай хийир чпин шадвилерин рекьера ишлемишдай йикъар акурай чпиз. Виридахъ агалкьунар хьурай. Чна гьасилзавай продукция, гьам еке къимет аваз исятда алай вахтунда къачун ийизва, къенлай кьулухъдини конкурентоспособный продукция гьасилун паталди чи майишатра кӀвалахзавай вири зегьметчийриз еке агалкьунар хьурай.